سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم راح ندير لكم haul، يعني لحقوني des choses من عند Zaful ومن عند Shein. راح ندير لكم le haul تاع هاد الحوايج كامل، وان شاء الله باذن الله يعجبوكم. ولا عجبوكم، bien sûr il faut pas hésiter، تلقاو كامل les liens في la barre d'informations. تقدروا تشرو avec une carte de crédit، ولا تكونوا في l'étranger c'est encore plus facile. Alors راح نبداو tout de suite. Alors الحاجة الاولى حنهضر لكم عليها هي هاد la robe. شريت une robe رقيقه جاية genre en jersey، تشوفوا هذاك la matière bisou bisou، eh ben هكذاك رقيقه وهايله خفيفة vraiment، genre باردة. شريتها spécialement للصيف، جاية لهنا محكومة في la taille وطويلة complètement حتى لتحت. Pour ce qui est de la taille، جاتني سوا سوا. انا je fais à peu près 1 متر 63 64، donc وحده اخرى قصيرة عليا يلزم دير un ourlet من تحتها. Sinon elle est vraiment très belle وبارده، عجبتني كي قستها، vraiment باردة. و ce qui est bien، l'avantage c'est que ماشي transparente. كيما شفتوا c'est la marque Zaful. Donc Zaful عندهم quelques vêtements ب la marque ديالهم، وكاين d'autres vêtements d'autres marques وشنو من le site تاعهم Zaful. Alors حاجة deuxième حنوريها لكم parce que عجبتني بزاف، je suis trop contente، c'est des sandales. شريتهم للصيف، donc جايين بزاف بزاف شابين، جايين en daim bien sûr، محكومين لهنايا هكذايا بسبيته و plates، voilà فيهم un tout petit talon avec du doré qui rappelle هذا le doré. بزاف شابين، عجبوني بزاف بزاف و j'ai pas hésité à les acheter. خديتهم en 38 parce que انا je mets du 37، بصح خفت لو كان ما يجونيش، و finalement جاوني très très bien. لو كان شريت 37 بالك يزيروني شوية من القدام، donc j'ai bien fait de prendre un 38. Voilà، c'est vraiment la même chose، يعني les détails et cetera كيف كيف كيما في le site، كيما واش لحقني tout simplement. من بعد ندوز لكم les sacs. Alors نبدا ب le coup de cœur ديالي، بزاف شباب. شوفوا هاد le petit sac جاي marron، فيه لهنايا une bandoulière اللي يحب يعلقو، il est trop trop beau. Alors les sacs كامل يلحقوكم dans des petites pochettes هكذايا pour les protéger، باش تخبوهم par exemple تاع الشتا، ديرهم في les pochettes تاعهم وتخبوهم في الخزانة. Donc يجو هكا لداخل، bien sûr فيهم du papier et cetera. هذا لداخل فيه deux petites poches هكا كيما راكم تشوفوا لهنايا باش تحطوا التليفون ولا les clés ولا، وفيه لهنايا une poche فيها la fermeture éclair، وجاي vraiment يرفد، يعني portefeuille هذاك الكبير ديالي بالطول يرفده لي très très bien. Voilà، هذا c'est pour le premier sac. وندوزو le deuxième sac. Alors هاد le sac ديتو، donc راه معمر بدوزاني كيما شفتو، يبان صغيور mais يرفد très très bien. Donc انا دايرة لداخل un portefeuille، les lunettes دياولي، voilà papier mouchoir، y a plein plein de choses. كاين même تقشيره تاع ادريس، une paire، donc كاين mon petit carnet، le parfum، y a plein de choses، يرفد très très bien. Donc voilà، بزاف شباب. هذا كانيت فيه du bleu marine، du bleu ciel et du blanc، donc تقدروا تلبسوه avec beaucoup de choses. كيف une bandoulière فيه plus لهنايا هكذايا يدين. Donc franchement هذا عجبني بزاف، وكيف كيف جا مع la pochette ديالو. Enfin خديت un fourre-tout، يعني un sac كبير كيما راكم تشوفوا، بزاف شباب. لهنايا فيه 4 clous باش تحطوا فوقهم، ولهنايا كيف كيف فيه des clous décoratifs، فيه لهنا une petite poche، والداخل vraiment كبير كيما راكم تشوفوا. هاوليك فيه لداخل la bandoulière ديالو، je l'ai pas placée parce que مازال كاع ما رفدتوش. ولهنا عندكم une petite pochette مع une autre petite pochette لداخل. لهنا كاين fermeture éclair، ولهنا كاين هذوك les petites poches اللي نديرو فيهم التليفون et cetera. Donc كيف كيف كاينه une poche à l'extérieur، و اليدين ديالو جايين هكايا. خديتو en gris parce que ما كانش عندي un sac gris، و les autres sacs كامل خديتهم parce que tout simplement اللي كانوا عندي depuis longtemps صدقتهم ولا رميتهم ولا كاين اللي se sont abîmés. Du coup j'ai renouvelé كامل les sacs اللي نحبهم، les couleurs اللي نحبهم. Voilà، هادو هما les produits اللي لحقوني من عند Zaful. و tout de suite راح ندوز لكم les produits اللي لحقوني من عند Shein. Alors la première chose، عندكم هذا le pull جايب الصويفه هكا genre صوف، on dirait c'est des mailles. De laine و فيه لهنا دوك les détails de perles اللي راهم très tendance. Donc جاي لهنايا فيه genre un nœud و جاي genre cache-cœur. Les manches ديالو طوال، يجوا سوا سوا مع اليدين وجايين لهنايا عراض. Franchement, la couleur, elle est trop belle, c'est un rose poudré كيما هذاك اللي خديته la dernière fois, mais هذا c'est pour offrir. ومن بعد le dernier produit تاع Shein, c'est un manteau. Manteau جاي en moumoute، كشغل الصوف و الداخل كيف كيف مدوبلي. Franchement هذا سخون سخون سخون، c'est de la très très bonne qualité. كي تلبسوه ما تخافوش كامل البرد. الداخل كيما راكم تشوفوا جاي فيه الصويفه، وعلى برا كيف كيف فيه لهنايا هكذايا pour le fermer، يتحكم simplement avec un seul bouton comme ça، وفيه un très très grand col avec هنايا une capuche. Bien sûr هكا ماهوش يبان لكم مليح، d'ailleurs نحط لكم une photo. واش عجبني فيه كانت c'est que اليدين محكومين هنا، ce qui est très très joli، ولهنا رايحين عراض. Donc هذا هو le manteau، عجبني بزاف. وكيف قعد لي غير نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo. Bien sûr تلقاو كامل les liens تاع هاد les produits en barre d'informations، وتلقاو كانيت كامل les liens تاع les réseaux sociaux ديالي، Facebook, Instagram et Snapchat. N'hésitez pas à me suivre. En tout cas نقول لكم تهلاو في روحتكم وفي الناس تحبوهم، et à bientôt ان شاء الله.